Padâ, Ka', Sahnawi. Pangantan apa dinto, kan? Dâri dinto. È pèngghir, è pèngghir, oh. Pateppa' dhibi', kana'. Ana' bulâ, ana' bâna jhughân Daniel, maca jhâlân laon-laon. Matoro' adâ' ka Mbak Luya, dhu, ana' Daniel, jhâ' pamellassaghi. Jhâ' cang-ghâncang, na'. Tor jhughân ana' Isa bânana rèng Serdin. Kaator dâ' Mbak Ida, dhu, matoro'a kaulâ ka sampèyan. Matoro'a ana' Isa bâna Mbak Ida, panèka jhâ' kabellunnaghi. Nèmang toju'? Bâh, mon toju' bânnè nèmang, ètèmang. Ka Musahwin. Dâmma ka Musahwin? Ma' laju maèlang na'-kana' ro, ghellâ' ajhânjhi bân dhiyâ. Wuh. Bârâmma, yâ? Hah? Ta' tao. Mbok, can sapa dhika? Èngghi, èngghi, èngghi. Èngghi. Mbok. Mbok kan èngghi, dhika ta' atanya. Mbok. Pateppa'aghi dâ' Ka' Sahnawa, anu, Ka' Sahnawi. Bârâmma, siap? La, talangkong dâ' Semar Mesem, langsung foto, marè foto syuting. Paham, Zai? Kemma pamotona bâ'na? Foto ghâllu, dâggi' sal-sal, Zai, mon ta' èfoto ghâllu, Zai. Oh, mon neng-neng bân profesional apa? Foto ghâllu, krek. Buru tèmang. Mara. Mbah. Marè, lha, nga' jârowa. Ajhâr ka engko' ra. Ngèrèng dâ' Pa' Jârâghân. Ana' Daniel kalabân Isabella. Mah, Mas Jaka ta' noro'a, ta' ngèrènga, Mas? Ta' ngèrènga. Du'a, du'a, du'a dâggi'. Ya. Nèko bulâ ngandhâng ngadâ'. Èngghi. Lakar ngoca' sapa? Agus. Kalabân Ida, pokok dâteng bulâ essa. Amit, Gus. Ana' bulâ Daniel. Isabella nèko bhâbhâkalana. Sanonto bulâ ngessa'aghiyâna sadhâjâ niyaddhâ rèng seppona. Isabella. Sanonto bulâ ngessa'aghiyâ rèng seppona dhika. Sè seppo Bapa' Taib, sè seppo Bapa' Taib. Anèko ma' orèng bâli. Sadhâjâ niyaddhâna ampon essa, ampon essa. Tarètan Agus bhungana ma' tadâ' padâ. Tarètan sè sabâlâ padâ apolong, sanonto padâ apolong. Tanto bhunga Bapa' Taib, Bapa' Taib. Ngabâssaghi na' poto padâ ajhâjhâl, sè bâbinè' Maso' bhâi, Kak. Raddhin. Mandhâr bâdâ'â jhudhu pastèna, Daniel sè ghântheng. Karo ana' Daniel jhughân Isabella Seratin. Mon anèka Ka' Sudarman tanto nawa' Nyonya Luya, bilâ èkos wa' Nyonya Ida. Andi' niyat, andi' maksod, andi' ajhât, pon ètekkanè. Dhika so'ot, dhika pangarona, Isabella ana' Daniel. Tor jhughân dâ' Pa' Haji Muhammad, Haja Munawwarah, ta' katèngghâlan along-polong samangkèn. Pas èsotèng wa' Semar Misem kowadhâna Bunga Ayu Ka' Sahnawi. Tor jhughân wa' Asona tantona wa' saongghâlèng Ka' Sair Sandang. Ka' Mat Saleh nèko bân nyonyana Ka' Suwatna rèng sè ghântheng. Ro'-toro'na along-polong ngarèng podhâ along-polong. Anèko Pa' Musawina, Mbak Wati. Tor jhughân wa' Kaji Sarjono, Ka' Darso ta' katèngghâlan. Nèko èkos jhughân monang-manèng. Wa' sè seppo Pa' Haji Abdus Salam. Ka' Tayib tantona bhungana Isabella ngabâs dhika apanganta. Ana' abulâ, ana' Danielna, tor jhughân Isabella, Ka' Ahmad Lilis. Mon anèka dhungan Ka' Aso labân nyonyana, sakalangkong pangèstona. Ngèrèng angka, ngèrèng angka. nèko ma' la-bâlâna. Pa' Taib, anèko ma' sampè' ngantrè. Bârâmma bhungana ma' tadâ' padâ, ma' tadâ' padâ. Adhu. Ampon meksa ghâghângan komajâ. Ter ta' amin bellana lar potè. Ampon essa sadhâjâ niyat, Gus, ter ta' amin bellana olar potè. Saporana pajhennengngan, ma' saporana. Kalangkong ma' paparengnga, la-bâlâ kalangkong ma' paparengnga. Mon kèra ana' Isabella, napè polè ana' Daniel niyaddhâ nèko pon tekka ghi-naghi. Rèng towa pon ta' abir-bibir, ana' bulâ. Manya aku ma' la-bâlâna ghi-naghi, nandhâ'aghi padâ èsto. Bilâ dhika apangantan, Na' Daniel, Isabella sè kaduwâ papadâ èman. Dhika so'ot, dhika pèngèra, sanaos ghi' bhâbhâghâlân sè kaduwâ. Ter sampè' dhika akabbhi. Tor jhughân Pa' Juwarana, Pa' Juwas ta' kajhâghâlân, èkoca' mana pangantan. Anèka ma' ampon ongghâ, ongghâ. Masuk, Beko. Jhughân ma' Ka' Sanawi. Anèko nongan Ka' Orèp. Ta' parcoma andi' janji. Kana' poto dhungan ta' lècèt. Ekos. Bânnya' ongghu ma' la palanana. Èlè' amulâ rèng sè ghânteng. Ma' Daniel bân Isabella ghi-naghi. Bilâ akas wa' nyonya Ida. Jhughân wa' dhungan Ka' Salam. Rowa bâdâ Abang Herman, Herman. Jhughân wa' Abang Motor. Bântos ghâllu. Sè bârâ' nyaman. Ma' tarèman pèssè. Iyâ. Mara lèrè mèya ghâttung. Bârâmma nèko sè ngaterraghi namèk. Bânnya' ongghu ma' la-bâlâna Sulaiman. Dhika nyaman ma' tarèma'an pèssè. Ma' tarèma'an pèssè. Tarètan èdhun. Ana' bulâ Isa bhellâ Daniel. Jhâ' terrona bulâ aman tana jhughâna. So'ot ongghuna dhika pèngaro, ètèmbhâng dhika bân bulâ Isabella, dhika bân bulâ Na' Dhâni. So'ot ongghu dhika sarta pèngarona, sarta pèngaro. La bâlâna pon padâ ongghâ kabbhina, jhâu semma' padâ amola. Sakalangkong paparèngnga, sakalangkong paparèngnga la-bâlâ, la-bâlâ, la pakalèbun abdhina. Mon ghânèka pakalèbun ontong, napè polè ghânèka Ka' Yudi? Sanonta para padâ apolong-polong. Kabhâkalanna jhâ' sala bâji' sè ghântong. Bâtara oca'na ta' rasa ponang, ta' rasa ponang Isabella. Bâlângajâna ngarajâi dhika sè raddhin, ngarajâi dhika ana' bulâ. La-bâlâna pon ongghâ kabbhina, jhâu semma' para padâ akompol, karowa Ka' Farid ayana kasih. Ana' Daniel ètèmbhâng bulâ, napè polè Pa' Edina, Pa' Osnawatina, na'. So'ot ongghu dhika pèngaro Isabella, dhika pèngaro ana' poto. jhâu semma' padâ ètanganè. Terro padâ ètika pèngaronana, ètèmang bulâ, terro padâ kacellebbhâna. Terro padâ ètika judhu pastè. Yang-nguyâ dhunnya akhèrat, ana' Isabella, ana' Dani. Sotong ghu dhika pèngarona, dhika pèngaro, pèngaro. Ètèmang na' èkadi bhunga ayuna, sè nabbhung rokon karèya. Èsotèng na' semmar mèsem na', wa'sana saong galèng-galèng. Sayyidana ngèstowaghi dâ' ka Tika. Sanonto Tika ma' pon ètèmangna ana' bulâ Daniel ghântheng. Daniel ghântheng. Tor jhughân wa' sanawina sakalangkong pangèstona. Bu' kalèbun Hajah Kartini, pa' kalèbun Haji Ontong, wa' Surapati. Ana' bulâ ana' Daniel. Isabella rèng Seratin. Ana' bulâ sè kaduwâ'. Bânnya' ongghu ma' la-polana Isabella. Mon Tika ma' la-polana. Ènèka ma' ampalong ka kènè'aghi, nèko paksa lemma. Rowa akos bân Nyonya Ida. Bân Nyonya Ida. Mila Sudarman, Mbak Luya. Paèmanna sè kaduwâ jhâ' apèsa-pèsa ghi-nanggi. Jhâ' apèsa-pèsa. Tarètan Ekos aghellâ' malolo ngabâssaghi kamantan. Ma' cè' bhungana jhughân rajina tarètan Ida aghellâ' malolo. Sanonto ma' bhungana ma' tadâ' padâ. Dâ' sè sabellunna padâ ongghâ saè. Ika niat mulai dulu. Bilâ apolong tantona bhunga ghi-naghi. Ser-keseran. Nah, ser-keseran. Ser-keseran obi manis. Ser-keseran obi manis, jeng-lanjeng daun nangka, daun nangka, ker-bengkeran èkatangis, jeng-bâjângan songko tiga. Ka' Agus tanto arassa, madâteng rokon karya, rokon karya. Napa-napa pon padâ è tanganè, sanonto pon padâ bhunga. Ser-keseran obi manis, lajângan daun nangka, daun nangka, ker-bengkeran atè nangis, jeng-bâjângan songko tiga. Atalia, atalèko, è saghârâ locot bhâi, locot bhâi. Dinapa, dâ' Mas Gus, cokop, ghi? Cokop. Saka'dinto acara tèmang panganten ngèrèng sambung du'aaghi. Samoghâ èngghi ka'dinto ana' Isabella tor jhughân ana' Daniel sanaos ghi' bhâbhâkalan sampè'a ka'dinto kakabinan, tor jhughân è ka'dinto èdhâddhiyâghi jhudhu kalabân pastè'èpon molaè dhunnya kantos alam akhèr, èjhâuwâghi dhâri bâlâ musibana Allah, tor jhughân ka'dinto èparèngana rejhekkè sè èridhâi sareng Ghustè Allah Sè Mahaagung. Tor jhughân ghi' ka'dinto dâ' tarètan Gus, napa polè dâ' tarètan Sudirman, atas nama sakanca rukun karya nyampèyaghi mator sakalangkong, sanaos kaso bhâdhân kaulâ sasarengan ija-kaja, èstoèpon ka'dinto dâ' tarètan Gus, tor jhughân dâ' sè molja Bapak Haji Muhammad. Ta' langkong dâ' tarètan Gus, sampanna siapaghi. Hah? Embo? Siap? Iyâ, jhâ' nèko jawab, siap ta' siap, Bo? Siap. Insyaallah, yâ. Insyaallah, yâ, nang bârâmma? Bo, budhu è poteran. Saka'dinto, tor jhughân lèbât kameramen tantoèpon Semar Mesem, tarètan Mas Zai, jhughân lèbât tata rias manten sè potè ngacornang, èngghi ka'dinto Bunga Ayu Kak Sahnawi. Jhughân sound system Damar Wulan. Saka'dinto, akhèrèpon dhâri panggung nyampèyaghi, usikum binafsi bitaqwallah. Summa assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Permisi sakanca rukun karya.